Ingxolo bubuxhakaxhaka inaliti isitya ukutya kwayo. Ixesha linxamisekile, umsebenzi ugqitywa kwangexesha elibekiweyo. Emva kokuba begqibile ukolulwa izakhono nabo bazoba ngabaqeshi. Intswelongqesho ezilalini yingxaki. Idolophu yakuNtabankulu ingenye yeedolophu ezithwaxwa kakhulu linxa likakhesekile. Amanina amaninzi apha akaphangeli, wambi axhomekeke ekulimeni amasimi khona kuze atye. Into esisebenza ngayo la ekhaya ukuthi sisiza abantu abangosisi, abantu abancane ukuthi sibapha ama-skills ukuthi befunde ukwenza ama-mask, ama-pads, ama-sanitizers ney'nsipho ezinibona la eholweni. Oku kwalulwa kwezakhono kuzawuncedisa ekudaleni amathuba emisebenzi. Lo gama abanye bengazibona bengoosomashishini bengabaqeshi ngokwabo. Kum iziselukhulu because ndizoba ngusomabhizinisi omkhulu ozokwazi ukuthatha nabanye abantwana abayi-youth bazokwazi uba basebenze. Sizama ukwehlisa izinga labantu abangasebenziyo. Izixhobo zokunceda abasetyhini abasexesheni, izicheme kunye neesepha zizawuhanjiswa kwizikolo ezahlukeneyo ezilalini. Omnye ufumaniseka uba uye exesheni and imali ayikho emva to get them. So ke ngoku iyanceda because it's reusable. Uyakwazi uyisebenzisa like for up to 3 years or something. Inkampani yesisa i-Afrobiz ithi izawuqhubeka iphuhlise izakhono zamanina zabantu abatsha ingakumbi kwiindawo esezilalini kweli phondo. Ndinkululeko Nyembisi weendaba ze-SABC eNtabankulu.